Değerli dostlar, hepinize merhaba. Enstrüman Öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir solfej videosuyla sizlerleyiz. Bugünkü göreceğimiz eser Bir Ay Doğar İlk Akşamdan Geceden. Yine diğer videolarımızdaki gibi, solfej videolarımızdaki gibi önce basit aşamadaki ilk başlayan kursiyerlerimiz için, daha sonra da diğer ritmik hareketlerin katıldığı şekilde videomuzun içeriği devam edecek. Hızlıca hemen bakalım dersimize. Ne yapıyoruz? Öncelikle solfejini ezberliyoruz. Ondan sonra çalış şekillerine geçeceğiz. Burada ritim farklılıkları var arkadaşlar. 11-8'lik, 5-8'lik ve 9-8'lik olarak değişken bir şekilde gidiyor ritim. Yani standart bir ritimde değil diğer eserlerimiz gibi. 11-8'liği 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 3 olarak alıyoruz. 5-8'liğin kalıbı 1-2, 1-2, 3. 9-8'liğin kalıbı 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 3 olacak. Solfej derslerimizde biz bunları birleşik usuller şeklinde görmüştük. Karma usuller şeklinde görmüştük. Ana usuller şeklinde görmüştük. 11-8'lik karma usule, 5-8'lik birleşik usule, 9-8'lik de birleşik usule ait olan usul şekillerimiz. Yani vuruşları bilmeyen arkadaşlarımız diğer solfej videolarımızdan buradaki 1-2-1-2 dediğimiz vuruş şekillerine bakarak bilgi sahibi olabilirler. Beraber solfejini yapalım. Es, do, re, mi, fa, mi, fa, re, fa, mi, re, do. Bir ölçümüzü aldık. Sazla eşlik etmeyeyim. İlk ölçüyü önce elimle vuruşlarına göre yapayım. Daha anlaşılır olsun. Es, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, do. İkinci ölçüme geçiyorum. Yani 5-8'lik bölümüne. 1-2-1-2-3 olacak. Re, mi, do, re, do, se. Üçüncü ölçümde yine 5-8'lik 1-2-1-2-3 olacak. Do, re, si, re, do, si, si ile. Şimdi buradaki bölümleri, yani 3 bölümü toplayayım sazla arkadaşlar. Es, do, re, mi, fa, mi, fa, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, do, si la. Şimdi dördüncü ölçümüze geçelim. Si, do, la, do, si, la, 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 la. Şan bölümünden hemen bakalım şimdi. Notasal örneğimizde bir bacağı aşağı olan, bir yukarı olan notamız var. Burada şuna dikkat ediyoruz. İlk okumamızda, yani ilk kıtada bacakları aşağı olan notaları, ikinci kıtada ise bacakları yukarı olan notaları okuyacağız. Yani ilkinde mi, ikincisinde mi diye okuyacağız ikinci kıtada. Evet, 11-8'lik ölçülerimiz ve 5-8'lik, 9-8'lik ölçülerimiz var. 11-8'lik girişi alıyorum. Es, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, re. Es, do, re, mi, fa, mi, fa, re, fa, mi, re, do, re, mi, do, si, do, re, si, la, si, do, la, do, si, la, la. Komple solfejini yapıyorum. Yani ezberlemek amaçlı yapacağımız yeri şu an yapacağım. Es, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re,
do, re, si, re, do, si, la, si, do, la, do, si, la, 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 la. Evet, biraz önce anlattığımız gibi bir ay doğar kısmını okuyormuş gibi düşüneceğiz ama sözleri değişecek. Notalar aynı, sözler değişecek. Devam ediyorum solfejime. Es, do, re, mi, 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 mi. Burada sadece mi, mi diyemedik. Mi, mi dedik çünkü niye? Sözle alakalı bir şey. Yani yukarıda bir ay doğar. Do ve ağır kısmındaki ufalmadan doğudaki orada sözcüğün küçük olmasından dolayı mi, mi dedik. Burada ise uykusuz mu? İkisi de eşit olduğu için mi, mi geldi. Yani söze göre bir notasal düzenleme oldu. Bir daha alalım bu ölçüyü. Uykusuz mu kaldım bölümünü. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 re. Es, do, re, mi, mi, fa, mi, fa, re, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, mi, re, do, si, do, re, si, re, do, si, la, si, do, la, do, si, la, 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 la. Bu iki bölümü yine alıyorum çünkü burası nakarata geliyor aynı zamanda. Es, do, re, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, si, re, do, si, la, si, do, la, do, si, la, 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 la. Değerli dostlar, doküman zaten önümüzde olduğu için toplam bir anlatım yapmayacağım. Yani şu şuraya gelir, bu buraya gelir diye anlatım yapmayacağım. Şimdi şunu biliyoruz ki şanla başlamaz, sazla başlar. Buradaki son uykusuz mu kaldı, pardon, uyan uyan yarsın ener sağır bölümünü ne yapacağız? Saz olarak yukarıda çalacağız. Evet, dokümanda da zaten saz bölümü vererek notayı döktüğüm için sıkıntı yaşamayacaksınız. Şimdi değerli dostlar geçelim bunun nasıl çalındığına. Önce çok basit bir şekilde başlangıç seviyesi olan arkadaşlarımız için anlatacağım. Daha sonra diğer hareketlere geçeceğim. Yine şandan başlıyorum. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, do. Farklılık nedir? Tezene, fa, burada fa, mi, re, do diye bir kalıp görmedik biz tezene kalıplarımızda. Onu anlatalım öncelikle. Fa üstten, mi, re, do ise Gelibolu tezenesi olması gerekiyor. Fakat yine işin içinde üstten do aldığımız için tezenemiz bozuluyor. Yani üst alt üst oluyor. Fa, mi, re, do. Farklı başka bir şey yok. Çünkü İzmir, Ankara ve özel tezenemiz fa, mi, re, do'nun üst alt üst geliyor. Tezenelerimiz buraya kadar bu. Şimdi geçiyorum ikinci ölçüsünde tezene farklılıkları var mı? Tezeneleri söyleyeyim hemen. Re, mi, İzmir, mi, fa, sol, Maltepe, fa, mi, re, Maltepe, re, Van, re, yine böyle bir tezene kalıbımız yoktu. Üst alt olacak. Tezenelerimiz bu. Yani tezene kalıplarımıza uymayan şekiller de var. Öğrendiğimiz tezene kalıplarımıza uymayanlar tabii. Diğer ölçümüze geçiyorum. Burayı çalmadık. Burayı da çalayım. Re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re. Evet, çalıp söylerken nasıl yapmalıyız? Buna değineyim. Çünkü birinci mısra burası. Es'e söz gelmeyeceğini biliyoruz. Es'i üst tel boş alıyoruz. Susabiliriz de, üst tel boş da alabiliriz. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden neyden geceden. Buraya da sözcük gelmiyor. Saz bölümü. Geçiyorum şimdi üçüncü ölçüme. Şavku vurur pencereden bacadan bölümüne. Es, do, re, mi, mi, mi,
fa mi fa re fa mi re do. Fa mi re do'nun tezenesi yukarıdaki gibi olduğu için tezeneye değinmiyorum. Hatta söyleyebiliriz de es üstten do re ordu mi ordu mi fa mi maltepe mi fa re gelibolu fa mi re do'da üst alt üst oluyor. Şimdi 5-8'lik bölümüne geçelim. Dağlar kışımış, yolcu üşümüş. Re, mi, do. Üçü de üstten arkadaşlar. Do var çünkü alttan tezenemiz gelmedi. Diğeri ise üst alt olacak. Re, mi, do, mi, re, do, si. Devam ediyorum. Do, re, si, üst alt. Re, do, si, la. Burada üst geri bulu oldu. Devam ediyoruz. Si, do, la, do, si, la, la, la. Üst alt, üst alt, üst alt oldu arkadaşlar. Yani şehir isimleriyle söylersek eğer Maltepe, Van, üst alt. Alttaki bölüm zaten yukarıda gördüğünüz bölüm ama yine de hızlı bir şekilde çalayım. Es, do, re, mi, sadece mi farklı. Es, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re. Es, do, re, mi, fa, mi, fa, re, fa, mi, re, do, re, mi, do, si, la, si, do, la, do, si, la, la. Evet değerli dostlar, bu bölümde çok anlatacağımız şey yok. Yani solfejini yapıyoruz, düz bir şekilde çalıyoruz, tezenelerine dikkat ediyoruz, bu kadar. Şimdi geçiyorum ikinci aşamaya, yani ileri seviye arkadaşlarımız için anlatacağım derse. Ritmik hareketleri yerleştirdiğimiz yer, daha ağırlıkta yerleştirdiğimiz yer saz bölümü oluyor. Çünkü söz bölümüne çok fazla oynama koyamıyoruz. Sebebi söz bölümünde dinleyici veya icracı tamamen söze odaklanır. Yani çalmaya değil, dinleyici de kulağını tamamen söze verdiği için bu kısımlara çok fazla bir şey koymuyoruz. Ama saz bölümünde abartmadan birçok şeyi değerlendiriyoruz. Yani birçok ritmik hareketi koyabiliyoruz. Es, do, re, mi. Burayı ne yapabiliriz? Es, do, re, mi. Yani mi aralarına boştaki la'ları sıkıştırdık. Es, do, re, mi, la, mi, fa, mi. Mi, fa, mi derken fa'ya solden çarpma ekledik. Mi, fa, mi, fa, re, mi, fa, re. Yine mi'lerde fa'lardan çarpma yaptık. Mi, fa, re. Mi, fa, re gibi. Sonra fa, mi, re, do bölümünü olduğu gibi tamamına çarpma koyabiliriz arkadaşlar. Fa, mi, re, do. Yani burası tabii fa gibi olmuyor da fa gibi oluyor. Ya da çarpma notasını okursan fa sol gibi olur. 32 olur. 32'lik not olur tabii ki. Fa, mi, re, do. Fa, mi, re, do. Hepsine çarpma yerleştirdik. Birinci ölçüyü bu şekilde alalım şimdi. Es, do, re, mi, fa, mi, re, do. İkinci ölçümüz re, mi, do. Yine çarpma koyduk. Re, mi, do. Hepsine çarpmayı yerleştirdik. Mi, re, do, si. Re, mi, do, si. Çarpmaları değerlendirdik. Şimdi geçiyoruz diğer üçüncü ölçümüze. Do, re, si. Do'yu süsleyebiliriz. Do, re, si derken si'yi de parmak kurabiliriz. Bu bir tekniktir. Bir de ayrı bir teknik göstereceğim orada. Do, re, si derken do, si, do'yu ekleyeceğim arkadaşlar. Do'nun yerine do, si, do'yu koyuyorum. Yalnız boğma yaptım do'yu, si'ye birinci parmakla bastım ve si'yi çekme yapacağım. Do derken si kendisinden gelmiş oluyor yani. Çekmelerde ise şuna dikkat edin. Çekme bir sonraki notanın yardımıyla yapıldığı için aynı anda basılması gerekiyor. Yani do'dan si'ye çekme yapacaksam si'yi de
do'nun esnasında basıyor olmam gerekiyor ki do'dan parmağımı çektiğimde si parmağım orada hazır bulunsun. Do, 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 do. Tek tezeneyle de yapabilirsiniz. Yani do, si, do. Do'yu vurma yaparsınız. İki tezeneyle de yapabilirsiniz. Baştaki do ve sondaki do'ya da tezene vurabilirsiniz. Do, do. Evet, bu bölümü toplayayım. Do, do, re, si. Do, do, re ve si'yi parmak vurdum çift ses olarak. Diğer kısmı re, do, si, si'yle. Re, do, si, si'yle. Ve bütün tamamını çarpma uyguladık. Şimdi burayı en baştan buraya kadar toplayalım arkadaşlar. Es, do, re, mi, la, mi, la, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, mi, re, do, si, do, re, si, re, do, si, si, la, si, do, la, do, si, la, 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 la. Dördüncü ölçüyü okudum. Si, do, la, do, si, la, si, süslemelerimiz var. Do, la, çarpmamız var. Do, süsleme, si, la, yine çarpma halinde. La, karar sesi, la, yine karar sesi oldu. Bir de üçüncü ölçüyle dördüncü ölçünün bağlantısına şunu katabiliriz. Do, do, re, si, re, do, si, si, la, si, do, la. Yani si, do, la yerine dördüncü ölçünün başını değiştirdim. Si, la, si, do, la, do, si, la, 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 la. Şimdi bütün yaptıklarımızı bir kez daha toparlıyorum. Evet, saz bölümünü uygulamış olduk. Dediğimiz gibi bunlar birer teknik. Bunların haricinde sizler de kendi tekniklerinizi katabilirsiniz. Daha güzel bir oraya uygulama bulup daha güzel bir uygulamayı oraya ritmi kaçırmadan entegre edebilirsiniz yani. Şimdi söz bölümünde çok fazla bir şey değiştirmiyoruz. Ne yapabiliriz? Belki akor basabiliriz. Başka haricinde de bir şey yapamıyoruz. Örneğin bir ay dolar ilk akşamdan geceden gibi. Yani oraya bir la, do, mi, la minörün pozisyon akorunu koyduk. Bir de si yerine buraya sol majörün parçasını koyabiliriz. Sonrasında nedem geceden bölümünde nedem geceden buraya bir tane yine pozisyondan basit re minör veya şu re minörleri de koyabilirsiniz ama şu da olabilir ki en güzeli bu olacaktır. Buraya re minör yerleştirebiliriz. Devam edelim. Diğer söz kısmına yine birkaç akor sıkıştıralım. Şavkı vurur pencereden bacadan dağlar kışmış yolcu üşümüş. Do majör. Nasıl eder sol majörün parçası nasıl eder ben. Yine la minörle veya bu la minörle veya bu la minörle bitirebiliriz. Tamamen üçü de sizin kulak zevkinize göre hangi tınıyı severseniz onu yerleştirirsiniz. Ve diğer uykusuz mu kaldın dünkü geceden bölümü yine bir ay doğar bölümüyle aynı olacağı için akorları aynı olacak. Uyan Yasin'e sar bölümü de şavkı vurur pencereden bacadan bölümüyle aynı olacağı için akorlarımız yine aynı olacak. Eserin tamamını teliften dolayı çalmıyorum arkadaşlar. Tamamını çaldığım, icra ettiğim şeklini videonun açıklama bölümünde link koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Kendi sisteme koyuyorum çünkü. Oradan eserin tamamını kendi çalış şeklimde tabii uygulayacağım. Buradaki anlattıklarımın dışında da bir şeyler yapabilirim veya çıkartabilirim de. Bunlar sizi yanıltmasın. Çünkü siz de kendi tekniklerinizi uygulayarak bir şeyler yaratmaya çalışın. Yani yaratıcı olmak daima güzel bir şeydir. Tamamen bir şeye de bağımlı kalmayın. Çünkü biz de bir eserin üzerine devamlı formu bozmadan nasıl güzel yaparızı düşünerek çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Değerli dostlar, bugünkü solfej videomuzun sonuna geldik. İnşallah yardımcı olabilmişizdir. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim.